आकाशवाणी इम्फाल आरके गोरानी न पाउ पाजरी अहानबदा मरुओइबा पाउ मणिपुरदा कोविड-19 एक्टिव केस हानादगी खरा हंथरक्तुना 3,994 दा लेरे ngarang mi sangwa kunthra nipan nongna positive oiki 38 chiki awang nabuki rajya singdasu covid positive oiba masing hengat pa leptri प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभापति ओदना पांगथोक अवांग थाकी मिफम अमना CBS के क्लास 12 बोर्ड परीक्षा की मतंग खनख्रे अमसुंग समुद्र की नौले नुसित जास लागलिबा पुंग 12 की मनुंगदा यामना का हेना कनबा नौले नुसित ओलकपा याना लेइरे Laibak asda COVID-19 laichet amuk hana sandorli ba sigi yenglaga section bawat pigi thawong sing tokpina ba haijari COVID tagi ngak thokna ba section thorang khudum ngang na set piyu aduga ahan ba dose ge vaccine kap khram mi singna matam san ani suba dose ge vaccine kap thok piyu aso engam thoktana ba makha da haijari ba niyom sing asingang na set piyu face mask upiyu social distancing ngang na amaga foot taruk lam na leibiyu mai mit amadi khu chatoi na hamdoktana tarutana na thambiyu COVID-19 nangak thona batangai phadaba chana kalon sin ngang na chatpina ba tangkhul saisakpa thangmai so singlai na appeal tawraduna hai Mira mu thangmai so singlai na khurumjari nungsi jaraba ireicha sing tamthiraba COVID-19 laijatagi kanjanabagi tamab akhoi muka hana cheksanbagi kirep lominarisi face mask soidan upiyu mi amaga gi marakta puttar lapna lebiyu hand sanitizer sinabiyu hand wash natraga sabon sinatuna khut sa singna hambiyu laichat asidagi ngapthoknaba matam gi lainga napiba tangai phadaba chatna kanglon sing ekhoi kudingmakna nga na chatminisi cheksamba haibasina laichat asi sanghandanabagi khwaidagi pharaba pambeni mayambu amuka hana khurumjari Haujik mapung oiba pau Manipur da COVID-19 active case hanadagi khara hantharakna lising taruka samri ni phumari da leire amarom dangarang semi sanga kunthra nipan nongna positive oiki 33 na sikhi COVID-19 command control room nangarang numidang thoki ba cherol madhai raijas hauj apun ba positive case lising ni phumari ga chatru kuntret jaure masigi manungda mi lising kunthra ter ka samri humra nipan na ba fakhre ngarang mi chatruk tara mathai na ba fakhi na ba phagalapagi sang sa da maphum dai dasmik mapan nipani laichet asigi laikseba apun ba masing na chatret manga sukhre Hauki bapung kunmari da D-type oxygen cylinder lising amaga sahung kolum doi amasung B-type oxygen cylinder samriga marpudra manga raija asigi tungan health facility singda fanghan ki hauju phawda raija asigi oina vaccine kapki apun masing lak ahum lising ni pu manga chatuktra nipan shure Seba Bharat ki khwai Brahmapur nagama pal Imphal nangrang rimsam su janim sang tungan ba COVID care center singda oxygen concentrator ni pu mari yen thokre Concentrator sing asi Seba Canada masung Seba International na COVID laichet kamari lene na laiba asigi damo mateng panglakpani Seba Bharat ki voluntary coordinator retired lieutenant general L Nisikanta masung state coordinator RK Dinamanina oxygen concentrator sing adu medical institute ani asigi makok thongba doctor singda hakthengna na khusinna ki Seba Bharati nagama pala COVID ka han ba web tu mateng kya pangki amasung tungdasu mapalai pa sing mateng loine na miyamgi Seba tawno hona ki gani hairi Nagaland ngang nong namisa may pudra mathoy COVID-19 positive or padigi raijas apun ba positive case lising kun gazani yakai mapan yaure ngang mi tara mathoy sikhi badagi laichet asde sikhi apun ba masing na chani marphum nga sure hauji active case lising mari ga satret tara mari leiri ngang mi cham ga contract na pharakhi Assam dangana COVID-19 positive ebigi sang sa da mga 10.3 oiki haksel bibhag na sample lak ama lising kun hene test tawki maduda mi lising taru ka chani kun mathoy positive oiba thengna ki ngarang raija asta mi maphumari COVID-19 na laikhide maraksida Mukhyamantri Himanta Biswa Sarmana Guwahati Medical College and Hospital da COVID-19 narabasing damak ahenba ICU gi phamu konipan hangdokre Meghalaya dangana COVID lachita mi kunmari sikhi mashi tharaga raija asida COVID lachita sikhiba masing samri marphum de shure ngarang nongna mi chani pan tara mthoi positive oira padigi active case masing resing ter ka chatret marphuni pan jaure nongna mi chatu humdra mapan nawa pharak padigi hauju phawbuda nawa phagi apun masing resing kuni thoi chani kunma thoi shure
Amarom Menghale ngarang pau de sahitara nipan ni phumari pau manung de lebe mioi lesing kun manga samapan kunthra mapan ahan ba dos ki covid vaccine kapkre chai ni phumanga mthakan ahan ba dos ta mioi lak ani lesing ni phumatoi chom ni phuni toi tika thakre mi lesi humudra mari cha humdra manga na covid vaccine ki ani suba dos kapkre tabiri ba pau si akasbani Imphal dagini प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभापति ओदंगना अवांग थाकी मिफम अमना CBS की क्लास 12 बोर्ड परीक्षा की मतंग खनख्रे कोविड-19 मरक लाइचत मरक परीक्षा पांगथोबगी मतंग राज्य सिंह अकुब वारोल पिखलंगनबा शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशांकना अपील तौखिब अदुगी तुंगदा मिफम अदु पांगथोकपनी मिफम अदुदा परीक्षा छिन्नबा सरकार लैबा पांबै सिंह प्रधानमंत्री खंगनखी ओजा सिंह अमसुंग ममा मपा सिंगा मंत्री सिंह ऑफिशियल सिंगा पाक्सना खनखिबा अदुगी मतंगदसु श्री मोदी दा पाउदमखी प्रधानमंत्री नहाई अंगांग असोय अंगाम थोंदबा मदी मखोगी तुंगी आशा वाखल द थमदुना सरकार वारेप अमा लौबा ताई हौखिबा नोमाजिंग निमित्त CBS के क्लास 12 के बोर्ड परीक्षा मदी अतै एंट्रेंस परीक्षा मयामगी मतंग खननबा केंद्रना अवंग थाकी बिफम अमा कौखिबनी शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशांक नहाई CBS की क्लास 12 बोर्ड परीक्षा पांगथोबगी मतंग राज्य सिंह मरक्ता पुनः यानबा अमा लैरे जून अमा फाउगी मनुंगदा अपुनबगी ओइबा वारेप अमा लौरगनी राज्य पुमनमगना ngasi फाउगी मनुंगदा मखोई अनिंगबा अपांबा सिंह खंगलकलगनी समुद्रगी नोंगले नुसित यास लालिबा पुंग 12 एसी मनुंगदा यामना काहेना कनबा नोंगले नुसित ओलकपा याना लैरे इंडिया में डिपार्टमेंट हाई हौजी नोंगले नुसित असी ओडिशा की परादीपतगी किलोमीटर 4 अदुगा बालेश्वरदगी किलोमीटर 4 लापना लैरी हौजी की ओइना पुंगदा किलोमीटर 10 की सांगना सितना नोंगले नुसित असी अवांग थंगबा ओडिशा मसो नोंसु बेंगोल की समुद्र खोंबांदा मरु ओइना ओडिशा की बालेश्वर मनाक हायिंग निमिजिंग अदुवाइदा यौरकपा याय लागलिबा नोंगले नुसित असी की चैथेंग हेक याबा मके हंथानबा ओडिशा सरकार ने लौखटपा याबा सेक्शन थराम पुनमुर लौखटले समुद्र खोंबान मरु ओइना अवांगथम ओडिशा की समुद्र खोंबान लेबा जिला पुनमकी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर सिंगदा ngasi निमिजिंग मतुंग फावबदा मियाम साफागदा मफम सिंगदा होंदोकपा लोसिनबा खंगनख्रे मेड डिपार्टमेंट हाई समुद्र की नोंगले नुसित असी यामना कनबा नोंगा लोइनना कंगफाल योक्सिलकपा याय पुंगदा किलोमीटर 145 फावबा यांगना अकनबा नुसित सिटपा याय कर्नाटक ब्लैक फंगस हाइरकसु खंगनबा म्यूकोरमाइकोसिस नाबा मियो चहुम हेले इन्फेक्शन असि लायंगनबा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पुमना अमसुंग सरकार की मेडिकल कॉलेज 13 मक तंगाई फदना सेम साधन लैनबा खंगनख्रे राज्य की हक्सेल अमसुंग मेडिकल एजुकेशन मंत्री डॉक्टर के सुधाकर हाई इन्फेक्शन असि लायंगनबा एम्फोटेरिसिन बी ड्रग वायलेसिंग कुन पीबीनबा केंद्र की केमिकल्स अमसुंग फर्टिलाइजर्स मंत्री DV सदानंद गौड़ा हाइजख्रे लैबागस्त ngarang phawda covid-19 vaccine dose koti 18 lakh marphu mari hena kapkhre hakseal mantralay hai vaccination drive asi ngarang 19 ni suba nimita vaccine dose lakh kolhumde lesing humphumanga hena kapkhi saitara mari de ni phumari phawma kaungta leiba mi lakta ni thoi lesing yang ka henbada ngarang vaccine kapkhi sahi kanglup asi oina hauji phawda raija amasung union territory puna kontha tereta mi koti malakta ni pan henbada vaccine asi kapkhre केंद्र की हक्सेल मंत्रालय ने हाईरी लेवा ऐसा कोविड-19 की एक्टिव केस हंथरक पलेप्ट्री हौकिबा निमित कुनिथोइनी असिदा नाबा फबगी सांगसो वंखटले पाउमिसिंदा वांगांग बद हक्सेल मंत्रालय के जॉइंट सेक्रेटरी लब अग्रवाल ने हाई हौजी एक्टिव केस की सांग असि सादा 33.3 ओइरंबदगी सादा 13.3 हंथरे अदुगा नाबा फबगी सांग नमी अहुमदा सादा 38.8 लैरम अदु हौजी सादा 45.8 हेनगतले श्री अग्रवाल ने हाई हौकिबा निमित 10 असिदा एक्टिव केस लाख 10 हंथरक्तुना हौजी लाख 13,000 लैरी पाउमिसिंग उनबदुदा यावखिबा एम्स न्यू दिल्ली की डायरेक्टर डॉक्टर रणदीप गोलेरियान हाई कोविड-19 नारब मियोइसिंगदा तरुक लेबा फंगल इन्फेक्शन असि अयामबना म्यूकोरमाइकोसिस नि मसि कोविड कुमना लौनगनबा लाइना नत्ते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की थागी ओइना संदोक रेडियो प्रोग्राम मन की बात थासी कुंथ्रादा संदोकनी मसि थरोमसिगी 103 सुबा एपिसोड नि मियामना मखोगी मोचिंग नामु एप नत्रगा माइगोव ओपन फोरम दा थारक यागनी नत्रगा टोल फ्री नंबर 1800117800 दा डायल तौरगा प्रधानमंत्री दा इंग्लिश नत्र हिंदी दा मखोगी पाउजेल थाबा यागनी लोशिलकपदा कोविड-19 ngalthonaba face mask upa futaruk lamduna leiba khutsamdi maimit tarutana thamba haiba achama thong ahum singang na chatpinab amukana ning singjari aroibada maroi pau amuk hana Manipur da COVID-19 active case hanadi khara hantarakna lising taruka samri ni phumari de leire ngarang mi jamga kunthani panawna positive oiki taratare chiki awang no puki rajya sing desu covid pese ebe masi hengat peleptri
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभापति ओदना पांगथोप अवंग थापगी मिफम अमना CBSE की क्लास 12 बोर्ड परीक्षा की मतंग खनख्रे अमसुंग समुद्र की नौने नुसित जास लागलिबा पुंग 12 की मनुंग दा यामना का हेना कनबा नौने नुसित ओलक्पा याना लैरे